Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya, lôn nyang nama jih Nita Rosita, nyang ateueh nan video nyang diedarkan di Barisan Nagan Raya dan seluruh grup Aceh. Tulông, bék neubagi lé, bék lé neuviralkan video nyan, sabab nyan video ka treb that, bék lé ka jeuet. Gulée nyang ka basi bék lé neujak peutu'um, bék lé neupeucawoe ék. Bék lé neubangkit-bangkitkan lé masa lalu nyan. Lôn keudroe sidroe ureuëng inong dijeubak lé ureuëng agam. Lôn inong, lôn masa nyan umu 17 thon, deungon aneuëk umu 4 buleuen. Dijeubak lé lakoe lôn, meunyoe hana lôn peubuet lagée nyan, lôn akan dicre lé lakoe lôn. Tulông, peungeurtian awak nyoe bandum, bék meupeucayai seubeulah pihak. Nyoe lôn, lôn roh jéh dipeubodoh-bodoh. Lôn roh jéh cukôp bodoh. Lôn mantong meukawen umu kelas 2 SMA. Tapi tulông untuk masyarakat, tulông bék neupeucaya ngon seubeulah pihak. Lôn mantong na hareuga diri, lôn mantong udeb. Jadi meunyoe awak droeneueh, meunyoe keumeung hujat, hujat, bék hujat bak media sosial, meunyoe keumeung seucara langsong jak bak lôn, tanyong beujeulaih peue nyang teujadi seubeuna jih malam nyan. Akan lôn peujeulaih bandum. Seudeh that lôn sabab video thon 2012 ka tutôp, ka keular, hana masalah lé, tapi bék neuungkét-ungkét lé masalah nyan. Meunyoe awak droeneueh keumeung politik, politik, politik jeuet, tapi bék neuadu-adu deungon video nyan. Nyan meunyangkot deungon hareuga diri lôn, meunyangkot deungon masa depan aneuëk lôn. Meunyoe awak droeneueh mantong neuviralkan video nyan, jalur huköm na. Lôn bisa cit berbicara, kareuna nyan hak lôn, hareuga diri lôn. Meunyoe awak droeneueh ka meubagikan video nyan, memviralkan video lôn nyan nyang thon 2012 nyang meunyangkot ipeugah lôn dipeurkosa lé bupati, hana, nyan real hana bandum. Nyan real pikeran mantan suami lôn. Meunyoe lôn hana kupeubuet lagée peue nyang jipeugah, lôn akan dicre. Dan seuteulah peue nyang jih keumauan jih teucapai, lôn dicampakkan bak ureuëng chik lôn. Umu 17 thon lôn cre ngon lakoe lôn, umu 4 buleuen aneuëk lôn. Beuna awak nyoe teupeue bandum. Lôn beususah payah kupeuudeb aneuëk lôn.